Hello Mzansi, welcome to Asikhulume. Please like, comment and share this video. Isigaxa. Kuthiwa uSiphamandla Mabonga, the guy who was dating uLondi London, ngemva kokuthi uLondi London ahlukane ana baby daddy wakhe Hlubi Nkosi. Ugirl started dating uMabonga ne. And like I remember the day aqala ukumposta on Instagram, people were like saying ukuthi girl udodisola loyo uyabathanda abafati, but ugirl shem, like she was in her delulu era asemathandweni ke sana posta umjita, spoiler, umjita bathi khipha na imjita. Guess what? They broke up, guys. Bede ngisho na 4 months bahlukene. Uguy has already moved on with a person that Londi London knows ke sana. Uthi Londi London, the reason why their relationship ended, it's because uguy bekamchithela, guys. Uthi bekamchithela futhi nje nebantu aleka batiko and ngalomjita umove on, guys, nemuntu latana naLondi London. Guys, buhlungu bakhona, yabona, kubuhlungu ngisho nako ukuthi umuntu amove on, mase move on nemuntu lomatiko, ayi kuvele kube worse ke sana, kuvele ukuthi uthathe insambo udikhunge. Sithi love and light ke kuwe mogel. Please subscribe, share this video, comment your thoughts down in the comment section. I will see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.